Muy buenas a todos. En este video estaremos aprendiendo a calcular el diferencial total del primer orden de las siguientes funciones implícitas. Bueno, como lo vemos, tenemos dos funciones que son implícitas, pero para este video solo vamos a calcular el primer punto. Bueno, lo primero que debemos hacer es igualar la función a 0, ya que hemos estado. Bueno, como lo ven, aquí z se encuentra aquí y aquí. O sea que x y y dependen de z. O sea que el diferencial total va a ser con respecto a z. Bueno, vamos a comenzar derivando con respecto a x, pero vamos a derivar parcialmente. Bueno, entonces decimos, la derivada de la función, la derivada parcial de la función con respecto a x. Como lo ven, aquí tenemos un producto. Entonces decimos que la derivada de un producto, entonces decimos, logaritmo natural de x elevado a la 2 queda igual. Por la derivada del segundo término, que es, la derivada del seno es coseno, ¿cierto? Coseno de y de z de y. Por la derivada interna del ángulo con respecto a x. Pero como x no está, entonces se dice que esto es igual a 0, ¿cierto? O sea que esto tiende a 0. Bueno, para que alcance el tablero, decimos que esto es igual a 0. Más el segundo término que es igual por la derivada del segundo, que es 1 sobre lo que está dentro, que es x elevado a la 2, por la derivada de x elevado a la 2. La derivada de x elevado a la 2 tenemos que es 2x. Bien, seguimos derivando con respecto a x. 9 es una constante, así que la derivada de una constante es 0. La derivada de esto, que es un producto también, entonces decimos es menos, ya que me va a afectar todo el producto que se va a efectuar aquí. Entonces abrimos paréntesis y hacemos el mismo procedimiento anterior. El primer término lo dejamos igual por la derivada del segundo, que es menos coseno, ¿cierto? Menos seno, perdón, de z de x, por la derivada interna con respecto a x, que viene siendo z, más el segundo término lo dejamos igual, perdón, coseno. ¿Cierto? Por la derivada del segundo, que viene siendo x, entonces 1, no va. Reduciendo todo esto nos queda que la derivada de la función con respecto a x, la derivada parcial de la función con respecto a x, seno de z de y por 2x sobre x a la 2. Esto no afecta en nada, así que no se pone. Menos por menos nos da más 2z de x por seno de z de x, menos por más nos da menos. Y aquí tenemos el resultado de la derivada parcial con respecto a x. Borré y puse esto allá arriba. Entonces vamos a seguir derivando con respecto a y. Entonces decimos que la derivada parcial de la función con respecto a y es igual. Prácticamente es lo mismo, sabiendo que esto es un producto. Entonces decimos el primer término que es igual, logaritmo natural de x elevado a la 2 por la derivada
de seno, que es coseno de y de z, por la derivada interna con respecto a y, z se comporta como una constante, o sea que es z, decimos que z. Más la derivada el segundo término lo dejamos igual, por la derivada del primero, con respecto a y. Como lo ven aquí, y no aparece, o sea que esto nos va a dar cero, la derivada de esto nos va a dar cero, o sea que esto nos va a tender a cero. ¿Cierto? A cero. La derivada de una constante es 0 menos el primer término lo dejamos igual, x, por la derivada del segundo, que es menos seno de z de x. Con respecto a y, esto nos va a dar 0. ¿Cierto? Multiplicando todo esto nos da 0. Más, siguiendo con la derivación, el segundo término lo dejamos igual, coseno de z de x, por la derivada del segundo con respecto a y, esto también nos va a dar 0. ¿Cierto? Entonces, simplificando todo eso, nos queda la derivada parcial igual a z por logaritmo natural de x por x elevado a la 2 por coseno de y de z. Esto no afecta en nada, así que no se pone, o sea que la derivada nos da esto, porque esto también nos tiende a hacer. La derivada va a ser con respecto a z. Entonces decimos que la derivada de la función, la derivada parcial de la función con respecto a z es igual, aceptamos el producto, logaritmo de x elevado a la 2 por seno, la derivada de seno es coseno de y de z, por la derivada interna con respecto a z es y, más el segundo término lo dejamos igual, por la derivada de logaritmo natural por x elevado a la 2, si aceptamos esto nos va a dar 0, ya que z no aparece por aquí y x se comporta como una constante. Así que esto nos va a dar 0. La derivada de una constante 0 menos, hacemos la derivada de este producto, en el término lo dejamos igual, por la derivada del segundo es menos sin o seno de z de x, por la derivada interna con respecto a z nos da x, o sea que podemos decir que es x elevado a la 2 porque multiplicamos el x que nos va a dar por este x, nos da x elevado a la 2, más el segundo término igual, coseno de z de x, por la derivada del segundo con respecto a z nos da 0. O sea que esto tiende a 0. Simplificando todo eso, nos queda que la derivada parcial de la función con respecto a z es igual al logaritmo por y por logaritmo natural de x elevado a la 2 por coseno de y de z, menos por menos nos da más x elevado a la 2 por seno de z de x. Y ahí obtenemos la derivada. Bueno, el siguiente paso es hallar el diferencial total con respecto a z. Pero para eso vamos a hacer uso de esta pequeña fórmula que tenemos aquí, cual nos dice que el diferencial total con respecto a z va a ser la derivada que nos dio con respecto de la derivada parcial que nos dio con respecto a z entre la derivada parcial con respecto a x, más la derivada parcial con respecto a z entre la derivada parcial con respecto a y. Bueno, entonces decimos que la derivada parcial con respecto a z entre la derivada parcial con respecto a x
la podemos decir también que es igual a menos la derivada parcial con respecto a x entre la derivada parcial con respecto a y. Bueno, ya teniendo esto, solo hay que reemplazar lo que nos dio la derivada parcial con respecto a x entre la derivada parcial con respecto a z. Entre, recuerden que aquí es un menos de que nos dio, hay que ponerlo, menos ahora hay que hacer lo mismo pero con y. También invertimos con signo contrario. Bueno, esto vamos a poner más abajito que no es bajo. Reemplazando lo que nos dio, perdón, aquí es x, es y. Reemplazando esto. Bueno, ahora que nos falta es sumar, como dice la fórmula. Sumando todo esto, nos va a dar el diferencial total con respecto a z más igual a tener menos seno de z de y que multiplica 2x entre x elevado a la 2 más z por x por seno de z por x menos coseno de z de x entre y que multiplica el logaritmo natural de menos. Menos este que está aquí, la fórmula de más, multiplicamos el menos este por el más, nos da menos. Aquí me comí un X. Pero como veían que como estamos derivando con respecto a X, aquí va un de X. Y acá un de Y. Y este es nuestro resultado de la diferencial total con respecto a